ni nanhte KCBC de hkam sham ai nawku hkum sham hte rau nawku lu ai sha n-ga, ni Hkristan dinghku bat hta e pyi, Hkristan dinghku hte seng ai mungga, ndai hpe gaw, anhte KBC Hkristan hpaji dap kaw na lajang ai, ya hte ngai up kaw, nga yang me nye saboi hta e, dai program nga myit taw nga rai na. Japan de du yang mung, Hkristan dinghku bat mung, anhte gaw, ya KBC kaw na gaw 16 ya shi de, ya ngai 16 ya hkram nga na re majaw gaw, report hku mi rai rai hta pyi sa tsun dan ga ma na, ndai hkan de kalang bai duplicate galaw taw ai program langai, nang sa wa hkoi na. Dai jang gaw, nang gaw ndai tsun dan ting gaw mai na hte le i, dai hku na, nang ngai myit daw hku re. Shing na ya shawng daw gaw, Hkristan dinghku hte seng ai ndai shadawng shada lam hpe tsun ai na, ya ya TKBC kaw mung, anhte kaw mu le i, ngai gaw ga hpaw la hkra rai na, tsun ai hte tsun de na, tum ai e tsun na re ai, ngu na rai jang gaw, tum ai tsun jang, tsawmra galu mat ai, n rai na, dai jang nang de hte bai le, hkrat hkrat n re. Rai na, ya na bat mung, nanhte mung kawan hte rau naw lawm na, 23 ya bat mung naw dep na hku rai nga i, dai gaw naw lawm rai na, rai majaw, dai Karai Kasang a chyeju rai na re. Shing rai na, ndai shaning na Hkristan hpaji dap a program hta gaw, anhte ndai bat mi tup na program ra, Chyum laika sharin ai program ni mung anhte ndai kaw galaw ma ai. Rai na, Chyum laika sharin ai lam ndai ni mung anhte hkyen da ma ai hku rai nga. Shing na, shanhte na Chyum laika sharin ai hta na gaw, hpa baw baw ni lawm a ta nga ai le, madung gaw dai ni na gaw, dai ni na ga baw hta maren, Karai Kasang yaw shada ai dinghku, ngu ai ndai hpe i, Karai Kasang a yaw shada ai dinghku ni, dinghku ngu ai ndai hpe rai ma ai. Dai majaw ya ndai hta e, anhte Chyum laika sharin ai lam hta gaw, ndai kaw e, anhte gaw nang kaw n rai sai dai ni, kumhpa bat hpa ngu ga le i? Ndai kaw shi Bible study galaw re hta gaw, dinghku a gaw masha a npawt re ai nga, kadai mung dinghku kaw na n re ai. Dai shangai gaw, nga mahkra dinghku kaw na i, shangai shapra. Dai majaw, masha npawt hkridun ginju gaw dinghku re nga hku na ndai kaw e. Hpa majaw, taw Ewa yan, Adam yan Ewa dinghku hpe Karai Kasang, dai hku shawng de ta ya lu rai sa. Dai kaw na, shawng nnan npawt nhpang, laika daw kaba 1, 26 kaw na wo 28 i, anhte a ahkrang hte bung ai shinggyim masha hpe an hta, shinggyim na sha, shinggyim numsha, shinggyim na sha hpe hpan, nan mungkan ting hpe jahpring mu, ntsa malem pyen u ni a ntsa, le hka kata na nga amyu myu a ntsa, gumrawt hkawm ai du sa du ni yawng a ntsa, up nga mu, nga na. Adam yan Ewa dinghku hpe, ndai hku shinggyim masha hpe hpan na, ndai hku na ahkaw ahkang lam jaw da lu i, rai nga ai. Rai nna, Noa dinghku hpe Karai Kasang jai na, mungkan mahkra jahten kau sai, tim hkan nu hkan wa ni hka, ngai pyi malap sai law, n rai gade rai, rai matsat, dai gaw yawng hpe shanhte Noa hpe kata la lam gaw, Noa shi hpa gaw n chye, rai timung myit masin kaw san seng nna, dai ten hta Karai hpa baw re ai mung n chye, rai timung, ndai kata kaw e, Karai hpe hkap la tawn ai shaloi gaw, Karai Kasang yu yang e, jai lam ai dinghku ndai hku re lam. Dai hpang ngai ndai gaw shi hkan de tsun tawn ai, Abraham a dinghku hpe Karai Kasang jai la nna, Abraham gaw Israela amyu a kawa, makam masham a kawa i, shi nan ndai hku re lam ni hpe i, ndai hku na. Dai hte maren, masha yawng a npawt gaw dinghku kaw na re. Dai rai sa, bai na shi Bible study, ya gaw le report jaw hku le i, bai, masha npawt gaw dinghku kaw na re. Bai ya shin de gaw, dinghku a npawt gaw kadai bai rai ta? Karai Kasang bai re, nga hku rai nga i, dai hku na, dai hku na re. Ya ndai hkan de ga baw langai hte langai rai na, bai langai mi gaw, shi nang gaw, Madu Yesu hte nawku hpung hpe hkrang shala sakse tai ai dinghku, Karai Kasang a, ndai hku na de bai du i, dai ni nawku hpung, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni dinghku ni gaw, Karai Kasang, nawku hpung hte Yesu Hkristu hpe ahkrang shala ai, dai ginra shara dai re nga hku na, ndai hku na, rai ma ai, bai na, bai lani mi na re hta gaw, dinghku ndai ni gaw, Karai Kasang hpe ndai dinghku mu lu shangun ai shara, Karai Kasang kaning re wa ngu ai hpe e, mu lu ai sha n-ga, kraw lawang hta hkam sha shangun ai shara e dinghku gaw ndai de du ra ai, ngu hku na, ndai lam na Bible study hpe gaw, ndai Chyum jawng kaw na, Sara Dumdaw Naw Din ngu ai wa, i, ndai shi lajang ai lam re. Rai na, ndai dinghku bat na mungga hku na gaw, dai ni anhte nang rawng hte maren, Hkristan dinghku hte Karai Kasang a yaw sharawng shada lam ngu ai ndai rai nga ai. Rai na yang ndai lam hte seng na, ngai hku na lam tsun yu hku re. Ndai ya sha, ndai bat shatawng shada lam ni ndai rai nga, ndai re majaw, dinghku gaw shinggyim masha a npawt re ai lam, dinghku a npawt gaw Karai Kasang re ai lam, Madu Yesu Hkristu hpe hkrang shala ai dinghku rai ra lam, Karai Kasang hpe mu lu shangun ai dinghku ndai ni rai ai jang gaw, dai ning na dinghku a re gaw, mungga hta gaw, hpa baw rai na ta nga, sharin achyin ra ai, nga hku na, i, sharin achyin ai dinghku dai de rai ra ai. Sharin achyin ai lam, mayat sha anhte hti lai wa sai, Chyum mungga hta e, Tara Jahprang laika daw kaba 4, kaji 1 kaw nna, anhte kru du hkra re hta e, ndai kaw e, dinghku gaw Karai Kasang hpe mu lu shangun ai, Hkristu hpe hkrang shala ai, e, Karai Kasang nga ai ngu lam hpe hkam sha shangun lu dinghku rai na matu gaw, sharin achyin ra ai, nga hku na i, dai hku na tsun, dai hku rai nga ai. Dai rai nna, hta ndai hta e, yat ndai Chyum laika ndai hpe machyi mi bai, ndai hta e, Israela e, nanhte a asak hkrung nga lu nna, nanhte nji nwa ni Karai Kasang Yehova nanhte hpe jaw da mungdan hta shang madu sha lu hkra, nanhte hkan shatup nga na matu ngai sharin achyin, dai gaw, ngai sharin achyin ta ai matsun maroi ga hte hkang da ai ga hpe madat mara nga la mu. Gara hku asak hkrung na, kaning rai nna gaw, Karai Kasang a mungga ndai hpe tsawm sha hkan Dai n hkan jang, anhte a matu hta ndai hta byin wa lam hpe shi tsun ai, dai kru hta. Dai rai nna, dai ga hpe hkan shatup nga mu. Dai rai jang, ndai matsun maroi ga nlang hte hpe na yu nna, kaja wa ndai galu kaba ai amyu gaw hpaji byeng ya hte kunghpan ai amyu rai nga ai, nga nna nanhte a lam kajai tsun na maigan amyu ni a man e, dai gaw nanhte a hpaji byeng ya hte kunghpan ai lam tai na ra ai. Dai gaw, dai ni Israela amyu ni hpe tsun ai, shanhte wora mungdan de wa na, ndai Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe atsawm sha hkan jang, wora ka na masha ni, ndai ni gaw chye chyang ai, kunghpan ai, galu kaba ai amyu ni rai ma ai, ngu nna, shanhte hpe n rai hkra mu, masha ni dai hkum mu re, nga na dai hku tsun ai hku rai nga i. Ndai ni gaw hkrit hkam ai amyu ni dai ni re ai ngu nna, nanhte hpe masha ni dai hku na mu lu na, dai hku na shanhte hkap mu na re, nga na tsun ai hku rai nga ai. Kaja wa mu rai nga ai. Israela masha ni, dai Egutu mung e, shaning 400 ning chyawm mayam ya nna bai wa, Sina nam mali e shaning 40 ning tup daw yin hkawm, hpang jahtum e, ya ndai Tara Jahkrung laika gaw, Israela masha ni yawng Mawshe woi awn nna, Moba pa kaw wa but nga ai. Anhte Chyum laika kaw gaw, sen kru nga i, sen kru nga. Dai gaw ala ni ai. Ma chyi naw. Kaja wa Chyum laika sawk ta ni gaw, wan lahkawng re ai, mungdan mahkra wan lahkawng. Dai ram hpe Moba pa kaw wa but nga ai de hta, Mawshe gaw shi amyu masha ni hpe Karai Kasang kaw na mungga hpe atsawm sha hti nna, nanhte wora kaw du jang, kaning re ni nga na, nanhte hte grau hkrit ai ni kaning re ni, kaning re nga na, shi mahkra chye. Ngai ma ni, ngai gaw Israela masha ni hkrit ai ngu dai hku ya chye na, anhte Chyum laika gaw n re ai. Wa, ndai ni gaw, Israela mungdan wa gaw, kanang na ndai Hkanan masha ni ngu ai grau grau, ma ni ngai dai Megidu bum, dai de du, Israel ma ni mat shada ai, Megidu kaw du ai shaloi gaw, dai kaw na hkanhte na myen hku ma hkan tat le. Dai gaw gade Israela masha re n dang du, shaning 7000 jan kaw na dai hkan nga, dai hkan tat le. Dai hkan tat a gade nde gaw, Jezreel Valley ngu ai. Anhte gaw shawng na ga gaw, Israel gaw bum, wora nlung rawk re nga, kaja wa n re hkaga hkan lung rawk hkra re. Dai tim Jezreel Valley ngu ai ndai kaw gaw, Israela mungdan a matu, kaja wa myen hku nga zakaji. Dai e sa madu ai ni gaw wora mungdan hpe lu u chyalu. Dai lu ai ni gaw wora mungdan hpe a pyaw ya, yu sha lu sai gaw, loi jang hkan tsang ai. Dai majaw, gara hkawhkam gara wa ni bai dang jang, dai kaw e hkan tat ai kaw sa nga. Dai hkan shaloi hkan na ni a, dai wa hkan e masat dingsat ni dai ni nga, re hku rai nga. Shing rai nna, dai hkan tu hkan hte nta re ni, bai na le, jungnawng de yu wa ai lam shara ni kaw e, Hkanan ni a amyu dingsa, dai kaw kawng pawlaw langai mi kaw e, Shawlu hkawhkam hkan wa jen tawn ai re ai ma, kawng pawlaw manu matun ma. Dai ni hpe yu shaloi gaw, Israela ni rai n du kaw nna, Hkanan masha ni gaw mahkra, mayat dai anhte wora, Yawshu masha marai 12 e dat na, kasa dat na, dai de sa ding a, dai tsabyi mung hte n dang hpai hkra re nga n re, mai byin dik, dai Jezreel gade hkan a lamu ka law, anhte ya hte ma ni yu, tsit she tsit dai, ye, gaw ma myin ai gaw myin re, oh. Dai ni shara re. Hkrit dik ai ra ni grau hkrit ai, mahkra. nga sat nga sa da, mahkra galaw lu galaw sha nta nga ni mahkra hkan de gaw tu dai, mare dingsa dai hkan e yung, hkan ai sai, shaning wora de hkan e grau na, hkan hte hka shin ai re ni, dai masha hkum kabaw re ni, o ya gaw, ya gaw matun ta le, dai ni le, hka anhte gaw ya he, nang hkan e hpung lum de shen ngu ngai mya japan ta lu yang he, ga, wora kan gaw, dai hkawhkam hkaw seng gaw, me, garang na hpun de mi dan de, nat kaw na ya wora kra kring mat ai kun gaw n chye ai i, hka dan re de, ning nga na, de de wan ku tawn na, ndai hkan e gaw ning daw dap hku le, ning de na punghkum ni tawn da dung na ning nga, dai hka salu ning re. Oh, dai gaw Israela re n dung gaw na, dan de hkrit taw nga ni re ngu hpe ngai ma ni dai sa mu ai. E ya, ndai daram hkrit ai ni nga rai timung, gade ni hkrit timung, ndai Israela masha ni gaw, Karai Kasang a lang lata la, anhte gaw Karai Kasang mungga hta hkrung hpa rai jang e, dai ni gade hkrit mu hkrit mu ga, dai ni mahtang she, ndai Israela masha ni rai i, ndai ni gaw hpaji bya na hkrum ai ni, ningcha rawng ni, hkan chye ye ni nga ai. Ya anhte gaw Yawshu laika hti ai shaloi, dai shawa num Rahab e i, tu dai gaw tsun nga ai. Nanhte a hkrit hkam ai lam, nanhte Karai a shingkang nanhte wa kahpru majaw, ndai nang Yerihko mare ni, ya nanhte du na re nga na, hkrit she hkrit, hkrit she hkrit. Hkalera ni gaw nta pyi re n chye galaw rawng ai, yin nawng masha le i, re ni pyi re n re, ndai ni gaw na, tu awang chye kum, mare kum, hku chye kum sai mu gaw, hka anhte amyu sha ni pyi mare kum hku rai nna, ya ngai naw tsun na, dai ni gaw tu man de tsun na yaw. Taw ya nang, nang an wai ni, anhte gaw wing la, mung ya, taw wing la. Wing la ngu ai gaw, hpa baw rai ta nga ai, wing ngu ai gaw kahtawng, la ngu ai gaw, ndai ala ni a kahtawng ngu ai re. Dai anhte mare bu gaw kadaw bu ngu nga ai. Hkanhte gaw ngai yung ya hpang de sawn yu ga, hkanhte migration a majaw gaw, ndai Laos mai byin ai. Ngai gaw dai Laos byin ngu yang ngai, ya sawn yu ga le Laos ni ngu na bracket kaw hpa tawn ai. Dai mai byin ai ngu hku na le i. Dai ni anhte shawng nga ai wa, dai hkanhte nga ai gaw, kadaw bum gaw, mare bum hku, hkanhte gaw nang de gaw n re sha, kadaw htu ai le, ahkyen ni rai hkra n mai hkra na hte, oh, dai shaloi kaw na Yawdan de, ya anhte gaw Yawdan de pyi n nga nga gaw n re ai. Ya tsun mayu gaw, ndai Yerihko mare kaw na ni, hkrit hkam ai lam, mare bum hku de hkrak di na le, manu mana kring mading rai nga. Rai timung, hpa baw rai ta? Karai, nye ra ni gaw, nye, nta pyi rai jaw, yin nawng masha ni ngai naw rai naw wa ai ni, re ai rai timung, hkanhte hta Karai Kasang a shingkang nga ai shaloi gaw, dai Mawba pa naw tim, nang gaw ra ni galoi du du, ndai ni ni gaw lap nshung si ai, ra na, tsun rawng nga na, hkrit hte hkrit taw nga ma, nga na, Rahab tsun ai le i, hkrit taw nga ma ai, ngu na shi nga tsun. Hpa n rai ndai nanhte, shi dai gaw tsun ai, shi Rahab a, ndai buga ndai hpe Karai Kasang nanhte hpe jaw sai, nanhte lata hta re, hpa hkawm hkrit mu, nga wora lahkawng ai le i, e shi nga na tsun dat ai. Dai majaw Rahab mung, dai hkan e Karai Kasang a dat kasa hkan e hkap makoi la nhkan e, shi htet dat, nanhte nang kaw up jang, ngai e lum de, ngai taw myit yaw, ngu na tsun ai. Mai ai, nang nta kaw kandi di taw na. Dai ni Rahab ngu ai shawa num re rai timung, Karai Kasang a shadin dat jang e, chyoi pra ai num tai mat na, Israela amyu hta labau hta Rahab n lawm ai chyum laika hte ya, ga shaka dingsa Mahte laika gaw i, ndai wa lam e, shi mung, dai achyen ni chyi mi a hkam la tim ni gaw le, ndai hku na re lam hpe re. Ndai gaw, dai ni, ya ndai gaw chyum laika ya lu. Ndai hku hkan jang e, kaning rai na ta, nga shaloi gaw, dai ga masum hpe hkan jang e, galu kaba ai amyu tai na, ya ndai gaw, hpaji byeng ya, kunghpan ai amyu tai na, maigan masha ni nanhte a lam tsun kadai na, anhte a lam tsun re re, wow, kaga ni anga laka ni hte, ndai ni hkrit kai ra ni re ngu tsun na hku re, nga na ndai mungga ndai hku tsun ai. Gai, rai sa. Ya ngai dai ni hpa tsun yu ta nga shaloi gaw, ya, dai ni gaw Hkristan dinghku bat re. Ngai dai hpawt de gaw tsun ai, nanhte nang gaw gara hku mi du du, gara hku mi du du, gara hku ni na mi du du, kaning rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a shatawng shada hte, Karai Kasang a program lama mi nga ai. Ya anhte dai ni n tum tim le, Karai Kasang a program nga ai, ngu ai. Dai hpe nanhte myit tum jang rai sai ngu na, ngai dai hpa tsun ai. Dai myit tum jang rai sai. Ya dai ni mung nang kaw, anhte nang kaw na Hkristan dinghku bat hta, dai ni, nang kaw lawng lawng gaw dinghku kanu kawa ni hkrai lawng lawng rai mawt nga ndai, hkaram ma ni wa. Rai ma ni gaw, rai nga ndai. Dai ni anhte hpe, dai ni Karai Kasang e na dinghku ni. Ndai gaw, anhte yu tsawra na mi rai rai, gara hku mi rai rai, ning rai dinghku ni. Rai timung, ndai dinghku ni a ntsa Karai Kasang a yaw shada shada da lam nga ai, ngu hpe, ngai dai hpe myit dum shangun yu. ဘုရားသခင်ရဲ့ အကြံအစည်တော်နဲ့ အလိုတော် ye, ngai ngu ai dai hpe anhte myit dum la na, dai ra na re ai dai ngu na tsun mayu hku re. Dai ni anhte hpe e, ya ngai gaw arawng la nga, ndai, ya ngai Hkristan bu lahkawng, ya ngai sha jan e, ka, pan ngai yawng hte pan lu, kam nga na re ngu re gaw, hka ya nanhte yawng ndai kaw nga jang, dai ka gade ram naw n chye tim, hka, Japan ga n chye gaw, ndai kaw n mai nga nga le taw, n re, hpa mi rai rai, htamin sa ye tau, gaw ning chye ra hkrai ning nga na yawng chye. Hkan dai gaw n chye n mai re majaw, nanhte mu chye hkram shakut sai le i? Ngai ya hte sha brang jang ngai woi sa, ngai gara de, shi hkan de woi sa re majaw, nang ngai sha jan ni woi sa re majaw, ngai n kam matsing ai, matsing jang a, naw le ya hkring nga gaw re ma, lam gara gaw re ma, tam ma, rai na re ma na, dai majaw ngai hkrai gaw gara gaw mu hkum dat dat, ye, ya hkring sa tam gara de n chye wa, mi na re gaw ai bai taw yin de byin n chye re gaw rai na, e shi re. Re ai hpe, dai ni anhte hpe ndai zawn re galu kaba ai lam, jan, ajan e naw ai ni, shing re mungdan de anhte sa nga ai lam mung, majoi mi gaw n re mung, hpa majaw majoi mi n re ai mung, she lam hpe Karai Kasang lata, anhte amyu Wunpawng sha ni hpe mung Karai Kasang lata la ai taw, anhte gara kaw du nga, gara de si wa na mi rai, hkrung wa na rai, hpa n chye. Rai tim, htawng lamu na wa chye na, ndai ni hpe ngai jai lam yu na, re nga na, anhte hpe aten de lau si htum ga kaw na, sasana sara ni hpe e, asak sum hkam, ahkying aten mahkra ap nawng nna, i, anhte hpe dai ni sa du nna, laika n lu hpe laika lu ai amyu, chyi nat lata kaw na Karai Kasang a amyu, Karai Kasang chyeju hkalut, chyeju n chye n lu kaw na chyeju lu ai amyu, shaman chyeju hkam na amyu, anhte hpe ndai hku na aten hte ning rai sai. Dai gaw Karai Kasang shadaw shada lam nga ai hte maren, dai ni nanhte nang de du ai ni dinghku langai hkrai hpe mung, nye dinghku ngai ra hku, ndan re n re ngu, nang ra hku galaw galaw sha na, ndai gaw Karai Kasang nang, ndai gaw ngai an nu wa ni hpe, an ngai hpe nang du shangun, Karai Kasang nang hpa baw galaw shangun mayu re ngu, dai hpe mahtang, dai nsen na lu hkra, oh, ngai nang kaw du Karai Kasang ngai ndai hku di shangun mayu na re hka gaw, nga e, dai de du yang gaw, i, dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam rai na re, Karai Kasang shi sharawng awng lam rai na re, ngu na ngai dai hku hkam sha lu re. Dai hte maren, ngai dai hpawt, hpa majaw langai mi gaw, sara nang tsun ai, anhte me nang kaw masha ni kaw ning nchyang sa shang na ning nga ai galaw me, dai nang tsun ai Karai Kasang myit ra lam nga gaw, ndai ni hpaji ndai di hkrit ai ni, ndai ni, nye kaw kaning rai mai galaw na law e, nga. Masha hkum ni jang gaw, mara hkum mung n mai byin ai. Masha hkum ni jang n mai. Rai timung, American ni hkrit dik ai mungkan hta le, American ni, Japan ni rai mung, kaw mung Karai Kasang amu galaw nga. 2001 ni World Trade Center le taw, ngai de shawng sa du na dai, sha-ang na gaw n re, wora de na sumla nga, dai ka-ang gaw ngai atsam na dat hpung hake, ya hpang gaw, oh, World Trade Center ni hka ya n nga sai gaw. Ni dai. Kai la shani shana gara kaw ya nang dai hkan yang gara kaw hkawm n mai da lu, gara kaw ndai nang sumla hte re nga i, mara ning dai hku rai nga ai. Yu nga gaw, hpa rai na dai nbungli shang wa n mu ai rai na, hpa gaw gandi tat kau dat ma ga ta? Dai gaw Karai Kasang galaw n yang, nanhte mungkan hpaji nanhte chye, rai tim, ndai mungkan mahkra hpe, the universe, the galaxy mahkra hpe, Karai Kasang control galaw mu hpe, matut na shanhte n chye na, nkau mi gaw mi chye na, anhte le ye. Dai hte maren, moi ning, Rap Brang Ja nang de na bai wa jang, grai grai dai nang, dai nang kaw wung tsunami, kaw kaw byin ai le ai. Dai wa, dai tsun u, ngu ngai gaw shani, shi e dai, dai shawng tsun u, ngu na re. Hka hta Japan ni mung ya gara kaw hpa rai mung, shanhte hta hpaji ngu hkum sai le i, hkanhte hta hkrit ai. Hka rai tim, dai kaw na hkam kan ai shingra bya ni byin ai ja hka gara hkum mung mai di ma. Ndai ni mung, oh, anhte ndai de chye chyum htaw grau chye wa naw nga ai, ngu ai hpe, hkanhte dai de du na matu Karai Kasang shabyin nga. Dai re. Dai majaw Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang ning rai wa, Karai Kasang shi galaw mayu mahkam re jang, masha law ai ni a Karai Kasang chye. Rai tim, n naw ai ngu na hpa myit kaji shara nga, Karai Kasang gaw masha n naw ai ni a hpang jai lang nna, mungkan hpe galai shai dat u. Ngai galoi hkrai tsun, Daniela hte Shadrak, Meshak, Abednego ni, oh, Babulon mung de du re shaloi, hka mahkra gaw hkan hte ra gaw n ning nga na rai nna, wora nkau mi, wora masha ni kaning rai n rai, hkrit nga gaw taw, hkawhkam amying gade ram i ja nga, masha ni kaning rai hkan rai na ma. Rai timung, hpa baw ta, Daniela hte Shadrak, Meshak, Abednego ni, myit masin kraw lawang hkra mahkra Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte, tsawm sha ning rai. Manu mana, ngai sawn yu ai, Shadrak, Meshak, Abednego ni wan mang kaw nga, ngai ra ma rang gaw, nye hkum e pyi ya nga, ama n hkam. Hte tsin na ra ai rang gaw, n rai na, hkata ngu na hkring ni ra hku tim nga nu, tim ra ni. Rai nang galaw hpe anhte manaw, anhte Karai Kasang gaw, dai na lata na, dai nang galaw tawn na kaw na, hkye la, n hkye la dam tim, anhte gaw dai hpe n mu. Yu, shanhte myit masin dai nga jang, Karai Kasang amu galaw na shara byin sai gaw, n re ai. Shaloi jang Karai Kasang amu galaw dat jang, hka, wora ni gaw la wan mang kaw rai tim, hka anhte sawn yu ga le, mi na hta htam sanit nga na ni nga ai gaw, apyaw sha mahkawn hkawn let, ngai yawng kaning nga mahkawn hkawn na, ma kun chye le i, ngai ya tum tum, la mu na yu wa ga dai, Yesu Hkristu re ai nga dai ni mahkawn na yu ga chye. Ngai ning nga na mahkawn hkawn rai shaloi gaw, oh, anga ni ning nga, dai ni kamla mi. Dai ni kaga ni law rai tim, n law ai. Karai Kasang gaw n law timung, kaja wa shi hpe hkrit kangka sadi dung ai ni hpe Karai Kasang, dai ni hpe jai lang dat yang, kaga masha ni mahkra, hpa me Daniela hpe ndai rai nga ai. Shi wunji ya tawt de lung wa, kaga ni gaw shi rang n dep ai jang e, masha shinggyim masha jasat gaw, manawn sai le i, shi a gara hku bai, ning sat na, jahkrat kau na hku amyu myu maw, hkalawk rai na ning re. Rai timung, Karai Kasang shi hte rau rai nga majaw, kai, hkamhkyi lawng kaw mi nga, kai, shaloi hpa gaw ta, Dari hkawhkam wa, ndai Daniela Karai Kasang hpe kadai n mai shut ai. Dai ni kaw na ndai ni a mungdan de mahkra ndai Daniela Karai Kasang hpe nawku, ndai hku rai nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe, maigan mungdan e kaw ai, kaga mungdan kaw ai, manu mana tara ni hkan e hpa baw kawng mu sumla hpa baw grau hkrit ai i, naw dai kaw ai, kaja wa, hkrung ai Karai Kasang, tengman ai Karai Kasang hpe, dai n law ai lahkawng masum a makam masham hte mu mada shangun ma ai. Ya ngai tsun mayu gaw, nang de ya dinghku ni ngu ning re, de re, ndai gaw, ndai dinghku ni hpe Karai Kasang she de ta ya re ngu anhte dai mahkang na ra na. Anhte kam ai hku nga jang gaw, atim dai ya dai lam, naw gaw myit n mai tsun hten, America mung hkan na ni mabyin de i, dai majaw masha ni gara hku byin tem, anhte gaw Karai Kasang lata la amyu shi hte anhte gaw dai hku bai sa ra hku rai. Masha ni dai ni mungkan gaw n hkye n htang, na ya ma ni kun gara kaw nga ya dai. Ya dai anum shara la shara shingna dinghku de nga rai na. Ngai gaw shingna, oh, shinggyim a hkaw ahkang nga jang hku gaw jang gaw rai nga le i re. Tim dai gaw shinggan rai ga. Tim ngai langai hku na gaw, masha ni re tim ngai langai hku na gaw dai gaw, Karai Kasang ra lam de n re ngu na ngai dai hku tsap ra gaw ngai gaw dai hku mu hkam na. E ya ning re, Kalaisha mung ndai kaw mung pan mung kaw mya kade ni i rai nga, nanhte hte rau chye, shing re de. Rai timung, ndai gaw anhte a dinghku ni, anhte hpe nang de shadu dat ai lam gaw majoi nin rai htaw, lamu Yehowa Karai Kasang a shatawng shada lam hte re ai gaw, anhte hta dai hkawn n nga jang gaw, dai ni anhte dinghku ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai, Karai Kasang a lam hpe sharin nga ai, Karai Kasang mungga hta aru jung nga ai rai jang, Karai Kasang jai lang dat jang, ndai n law ai anhte kachyi mi sha re, tu ya dai ngai gaw nuclear lam n chye lu. Tu dai gaw law law n re da le i, n te mi re ai, pa wa pyi gade re nga n re ai, shi a na le. Ya dai gara hkan, chyi mi shangun e, ra sumgawng re nga ai manu na pa wa nga nga n re ai. Anhte kaw dai hta grau ai Karai Kasang pa wa hkying na rai jang, dai ni ndai shabat mung hpe, anhte ya gaw, masha ni gaw nchyang hachyang na du rai tim, ni ndai shabat mungdan gaw, anhte, nanhte, nang de nga ni, dinghku ni hpe, nanhte kangka sadik kamsham ai hpe Karai Kasang jai lang dat nna, ndai mungdan hta Karai Kasang a mungdan byin wa na, n byin wa na rai gaw, kadai tsun lu ta? Karai Kasang shabyin lu ai. E, dai hpe, dai majaw, nang ni kun dinghku ni hku nang Karai Kasang e, nye dinghku nang kaw re, ya grai hkak ai lam mahkra na lata hta re. Nang shabyin mayu ai magam bungli hta, ngai hpe mung, nang sharawng awng ai hku na, an nu wa ni dinghku hpe Karai Kasang nang matut nna dai hku jai lang rit, asung jashawn rit ngu yang, ap nawng jang, Karai Kasang jai lang jang, dai ni anhte n law n la re, karing karang re amyu rai timung, dai ni Karai Kasang, ya hta Israela karing karang re, yit nawng masha hpe timung, hkanhte shamu ai jang, wa nga ai ni lak, hkrit hkam ai ni, ndai ni gaw, n mai hkra law, ndai ni gaw nga na i, dai re. Dai majaw, dai ni anhte, ngai gaw ya ndai hku hkam la nna, dai pawt TKBC gaw tsun sai, maning Myen kaw e KBC sara kawmti kaw na woi awn ai, n rai, law law n re da, n rai 100 jan sharin hpawng galaw gaw, ngai e mung, kaji kawa ni a makam hkringhtawng lu ai magam gun ni tai wa na nga na, dai nga na sa tsun hkrum ma ai. Dai sa tsun re shaloi gaw, Di MBC kaw na eta htana tawung hkan, Sara Htawng Hkan Tsing, shi e mung, nye ni daw mi lap jin daw na re shaloi shi tsun ai. Dai shaloi gaw ya anhte chyeju shakawn hpawng de du re majaw le i, Thy will be done in Myanmar nga e le, e ndai, အလိုတော်သည် မြန်မာပြည်၌ ပြည့်စုံပါစေတော့ nga, e ndai hku na shi wa tsun ai le gaw. Myen mungdan hpe Hkristan ni n law ai rai timung, dai ni Myen mungdan hta Karai Kasang a mungdan de kaw na matu, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe ndai challenge galaw nga ai, nga na shi dai tsun. Dai hta woi awn na gaw, kadai woi majaw na gaw, kadai rai na i, nga jang, nau kayin ni mung, buk ta da law, n mai byin ai da. Shanhte hkang ni mung, ya ndai, kyaw mai hkan de du ma le i, dai na le, hkanhte n mai byin ai da. Hpunau Myen ni n mai da. Dai na, hpunau Sam ni n mai, Karen ni. Dai ni mai byin ai gaw, anhte a amyu ntawng sha ni gaw, ga, 90% Hkristan tai mung, Myen mungdan hta kaga, NMU kaga kaw n nga, anhte kaw yang nga. Ndai hpe nanhte myit yu na lam nga ai. Ndai ni hpe jai lang na, Myen mungdan hpe Karai Kasang a mungdan gaw sai na, nanhte hpe Karai Kasang gaw dai hku jai lang mayu. Dai majaw nanhte, re da. Dai majaw shi hpa gaw naw tsun, nanhte gaw ya, ndai ya hpyen yen de i, Tseng Shawng hpa gaw rai na, IDP camp ning nga masha sen mi chyan ning re ngu ni. Ndai mung Karai Kasang galaw lam hte re nga, shi hku dai hku e nga lu. Karai Kasang galaw lam hte re da. Karai Kasang shi ra ai, shi jai lang yang manu ai myit jasat ni, makam masham ni, wenyi myit jasat ni dai du hkra, dai de du wa na matu, Karai Kasang ya ndai majan, ndai hku na nanhte hkrum hkra shangun ai, nanhte dai de du na shangun na matu re. Hkana marai na hku rai nga lu taw, rai tim ya dai langai mi gaw, shawoi hkan e rai nga, ya gaw tut dan re majan byin re ten hta, hka anhte amyu masha ni yawng gaw akyu hpyi ye, Sara Lamyen, hka gara kaw ning, ning kun anhte Sara Lamyen e, Chyum laika sharin, Chyum Sawng kaw, Chyum laika sharin saga de shi na tsun. Shi a nawku hpung masha ni, hpung masha galoi nga taw, oh, shi gara naw wa let, nawku dung kaw let masha chye rap rai, raw he nga na akyu hpyi taw, ya, shawoi, ndai AG Dindingkawng ni shi nga, ya shi nawku hpung ni mahkra ndai ten hta AG Dindingkawng byin ma, nga na shi byin hte mali hpa ni na, san tsun ai le, dai rai. Tsun mi gaw akyu hpyi ai, oh, ni nga shakoi gara akyu hpyi. Rai tim ya ma ni kadai bai tsun ai ma ni rai nsang, dai majan ten hta rau akyu hpyi let, sulu sala ning garu hte ting nga hkra rai na hpyi. Ya yang bai, tsim rap, ya pyaw jang, tim ngai de gaw law gaw tsun, dai hpa anhte mung, ya ten hta she grau akyu hpyi ya ten ai. Karai Kasang a nsen madat ra ten. I, Karai Kasang anhte, Karai Kasang gara hku galaw, gara hku shadu mayu nga mu hpe, dai nsen na hkra anhte akyu hpyi na, ya, ning gaw majan shingren chyawm shi, ya gaw Karai Kasang a nsen, anhte langai hkrai hta Karai Kasang a shatawng ya hpa re mu hpe, anhte wenyi hta hkawn hkra rai na matu, ya akyu hpyi dai de bai du ra. Shaloi jang e, aw, Karai Kasang ra ai gara de re mu anhte du. E tsun mayu gaw, myit jang, Myen mungdan hta e Karai Kasang a mungdan matut na de kaw na hta, myit Sara Htawng Hkan Sing gaw ndai amyu ni, anhte amyu npawng sha ni hpe Karai Kasang jai lang mayu nga ai, nga na shi dai. Nga tsun ai. Ngai mung, aw, rai nga ngu na, e, dai hku hkam la hku re. Dai hte maren, ya hpungdim ngai hku tsun ga, anhte dai ni Hkristan dinghku bat re ai hte maren, dai ni, ndai, ya nkau mi chyawm gaw langai hkrai hku na re, nkau mi gaw ya dinghku hte, ya kashu kasha hte, ya hte hkan e pyi gaw hka, jahpawt hkan htu ai kaw malawm sai lu, ya hte birthday, hkan e malawm sai lu, i, Ama ni re malu wa, dai gaw anhte a matu Myen hku tsun gaw, apawng lat hkana hkana, i, kaja le, ning nga, kashu kasha ning nga, aya ya re manang gaw, dai jang gaw, anhte gaw gara kaw tim ning nga, Karai Kasang shadawng shada hku nga jang gaw, shangai ra de shangai re na, shalat ra de shalat ra. Rai yang e, ya ndai, ya ja Mawshe gaw, nan u, tara jahprang 6 hta tsun ai, 11 hta tsun ai, nanhte kashu kasha ni hpe, ngai chyu sha Yehowa Karai Kasang re ai. Dai Madu na Karai Kasang hpe na myit kraw lawang, na myit mang ma, na n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na, ga ndai hpe nang a tsun, na kashu kasha ni hpe nang sharin ya lu na dai. 11 hta, shing rai yang, ndai mungkan ga grin nga sa, nanhte mung, dai mungdan hta shanu nga lu na madai nna, tara jahprang 11 gaw, ndai re. Dai rai nna, dai ni, anhte kunku ni hpe Karai Kasang de ta hte, ndai kunku ni hku nna, kaja wa, Karai Kasang a mungga hpe dai ni, nang kaw gaw yu, Japan ga gaw yu, pra hku na sharin, nkau mi gaw, rit nga rai gaw, shi hkrai dai hkum chye wa na le yu, shani wa jawng kaw i ni nga. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham na lam gaw, jawng kaw wa shang n sharin ya i? Dai gaw, dinghku kaw sharin ya na re. Japan ga gade n chye ga, tinang amyu ga chye mai hte sharin ya ga, ding na n chye jang mung, ngai gaw Karai Kasang kasha re ai ngu dai gaw, gara kaw mi rai rai, gade mi rin sat wa tim. Hence, ဘုရားသခင်ရဲ့လူ Karai Kasang a masha. Tut dai sara Hanson a prat hta pyi gaw, a baw pau kang ma ja nga kun gaw, u, gara kaw dai daw daw n tsun saga, dai hte gaw da, Hanson e lu be, nga gaw lai, ngai Hanson a masha re ai ngu na, u, kaga ni chye re nga na, re nga dai hkrang leng jaw ni kaw na mabyin dai. Hanson e, anhte Karai Kasang a masha re ai ngu hpe gaw, anhte kashu kasha ni hpe, gara kaw kaning re hpa baw rai tim, ngai Karai Kasang a masha re, Karai Kasang a masha re ngu hpe, le n rut n ra hkrit hkraw lamik nban hta let, tsim hkra, gara hku di tim, n nyet hkra, e shing re e du hkra na gaw, dinghku ni hpe mayat sha sharin achyin ya atsawm rai jang, u masha ni wa, anhte hta grau hkrit hkam ai ni hte, i, ndai ni gaw hpaji chye ni rai ma lu, ndai ni n mai hkra ni rai ma lu, ndai ni gaw anhte hkrit agam ra lu, ndai ni gaw anhte hkungga ra lu, wa anga ni hte tsun na, kaga ni grau chye grau hkrit ai ni shi nga tsun na re. Nanhte hkrit hkam mungdan kaw nna nga hta, dai ni alit gaw Karai Kasang de ta ya dinghku re ngu hpe anhte hkam la jang, dai ni Karai Kasang a mungga kamsham ai hkridun lu hkra bai sharin ya na gaw, dai ni dinghku hpe Karai Kasang bai kanu kawa ni hpe anhte bai shatsam ai lit rai nga ai, ngu nna, ya na bat naw rai na re majaw, dai ni lam hte.